Бауыржан аға, жаңа біз басында айтып өттік, қайда кеттіңіз, қайда жоқ болып кеттіңіз деп. Біздің ойымызша, қазіргі таңда осы соңғы 5 жылдықта шыққан әндердің барлығы сізге арналған сияқты. Мысалыға. Мысалыға тыңдап көрейік. Бауыржан Исаев. Бауыржан Исаев. Яғни қазіргі таңда барлығы сізді іздеуде, барлығы сағынуда. Біз Еркебұлан екеуміз, табиғат болсын, шетел болсын, кез келген адам, барлығы Бауыржан Исаевты аңсауда. Тіпті бұның бұл сағынышты біздің әншілеріміздің әрбір әнінде байқауға болады. Тыңдап көрейік тағы да. Кеттік. Судың бойында сені іздедім. Бауыржан Исаев. Көрдіңіз ба? Әрбір әнді жақсылап тыңдасақ, ішінде былайша орысша айтқанда скрытый посыл бар. Сізге деген. Тыңдап көрейік. Көрінбей кеттің көп болды. Бауыржан Исаев. Жаным ау жүрмін сағыным. Бауыржан Исаев. Қайтадан аңсап өткенді қараймын жол. Байқадыңыз ғой, өте жасырын месседж былайша айтқанда. Жасырын сосын еркектердің айтып атқаны бір түрлі екен. Негізі қыздардың айтқаны бар ма, қойсаңыздар. Қыздардың айтқаны, олар да сізді іздеп жүр, барлығы іздеп жүр. Тыңдап көрейік қыздардың айтқаны. Алматыда жоқ жоқ, Астанада жоқ жоқ, сені іздедім, үмітті үзбедім. Бірақ дегенмен, Бауыржан, бұл сұраққа сіз жауапты өзіңіздің әніңізбен беріп кеткен екенсіз. Тыңдап көрейік. Баяғыда айтып кеткен екенсіз. Пожалуйста. Өмір деген қалың орман. Адастым ба білмеймін. Қаладам ғой, не болсынша. Қошеметтеріңіз.